Валери Еремеи-иԥа идыру усуп, Гагреи Адлеи рраионқәа рыбжьара иҟоу Аибга ақыҭа азҵаареи уи алахьынҵеи иахьатәи ҳаиҿцәажәарала иӡбаны аҭыԥ ишаҳзықәымҵо. Ишдыру еиԥш, ҭоурыхла Аибга ақыҭа Аԥсынтәыла иатәын. Џьара Ԥсҳәы Аибӷа ҳәа иҟоуп. Ус иҟоуп, џьара иануп. Даҽаџьара даҽакала иануп, уа џьара Аибога ҳәа иануп, даҽакала, даҽакала иабоуп. Ииашахаҭаны ҭоурыхла иабадаз, насгьы ишԥаҟалеи асовет мчы ахаан абри азҵаара даҽакала алацәажәара? Аибга, ҳара ианаҳҳәо иахьа ами ақыҭа, ма аҳабла абни иадҳәалоуп ишаҳҳәо. Жәытәла Аибга ари иҭбааз дгьылын, Ԥсоу нырцә-аарцә аҭыҳәҭа, Ԥсоу аҭыҳәҭа ахаҟынӡа абри зегьы иара ахәы ашьха налаҵаны, ашьха ахьӡоуп изыхҟьаз ақыҭа ахьӡгьы. Иара ашьха ахьӡ зыхҟьаз аираа рыхьӡоуп. Иаанагогьы урысшәала уҳәозар, хребет Аибовых ҳәоуп иаанаго ԥсышәала. Изхысҳәаауа, иахьа ани ақыҭа хәыҷы аӡбахә ауп иаҳҳәо, ари иҭбааз дгьылын. Ҳара Аԥсны Аконституциаҿгьы ажәытә ҭоурыхтә дгьылқәа рыӡбахә анаҳҳәо, Аибӷа ҳәа акы ҳәа убра иҟоуп. Уи иаанаго уи акәӡам, ари иахьатәи еимаҳкуа акәӡам. Инаҭбааны зегьы, нырцәгьы аарцәгьы Ԥсоу аҭыҳәҭа адгьылқәа иҭаз. Ну, анаҩсгьы уи Бзымҭанӡа, иара Аԥсныҵәҟьа ҳтәы ҳҳәозар, Бзымҭанӡа аҳәаа, Бзымҭа нахыс асацқәа, нас аубыхцәа уи ашьхара аганахьы аԥсышәала еицәажәоз ҳмилаҭқәа Ҟәбанынӡа инаӡон Аԥсны аурыс ихылаԥшрахь ианыҟала, абарҭ адгьылқәа зегьы шаҵанакыз ауп Аԥсны Урыстәыла ахы шархаз. Аха иара азҵаара Аԥсны аԥсуа жәлар зегьы алаҟәны иӡбан ҳәа уасҳәар иашаӡам, ус иахьыӡбамхаз инаркны, абри еимакны аибашьра ҟалеит Аԥсны. 20 шықәса инеиҳаны аҩныҵҟатәи аибашьра цон. Ижәдыруеит ари Асланбек ихҭысқәа ицоз. Изхысҳәаауа, еидысларацыԥхьаӡа хәыҷ-хәыҷы Аԥсны ажәытәтәи аҭоурыхқәа иамаз адгьылқәа ацрыҵуа, ацрыҵуа, Урыстәылахь ицо, Урыстәылахь ицо, ишнеиуазы, Кавказ аибашьра анынҵәа, иагьоушьаша иара Кавказ, Урыстәылеи Кавказаа реибашьра анцоз, Аԥсны егьырҭ ҳашьцәа ирҷыданы ҳара абжьара ҳгылан, мамзаргьы иаҳа Урыстәыла аганахьала ҳаҟан. Аха Аԥсны иахылаԥшуаз аҳ агәри дақәгәыӷуан, наҟ-наҟ Аԥсны шыҟаз еиԥш адгьылқәа зегьы иреизыхынҳәуеит, аха ус иҟамлеит. Уимоу, 1864 шықәсазы Кавказтәи аибашьра анынҵәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аԥырхын. Уимоу, иара Аԥсны ахьӡгьы ахыхын. Аҟәатәи аокругқәа ҳакәын иахьӡыз, Қәҭешь агуберниа иалан, иаларҵеит. Изхысҳәаауа, убри нахыс ирацәаны агәжәажәарақәа ҟалеит, аиҭакрақәа ҟалеит. Урыстәыла, усҟантәи Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадацәа ауаа ганы инырхо иалагеит иҭацәыз адгьылқәа рҿы. Убас Аибга иаанагеит гәыԥҩык Урыстәылантәи, ҳарак Украинатәи, Беларусынтәи ауаа ндырхеит, 1864 инаркны 70 аҟынӡа индырхашәа индырхахьан, урҭгьы уамакгьы ыҟаӡамызт хыԥхьаӡарала, аха индырхеит. Ахьӡ рымԥсахит амала. Ари, нас, ақыҭа, иара ахаҭа ақыҭа ҳҳәозар, нырцә-аарцә Ԥсоу аӡы еиҩнашон. Нырцәгьы Аибга ақыҭа аан, аарцәгьы иаан. Дара ирхыкны ари ахәду ашьха ду, Аибӷа захьӡу, уи иахьа абжа ҳа ҳахь иҟоуп, уигьы абжа Урыстәылахь иҟоуп. Изхысҳәаауа, убри аахижьҭеи абри, нас, Аԥсны иаҳа уимоу аҳәаа ари Урыстәыла аҳәынҭқарра аимпериа анеилыбга, 1917 шықәса рзыҳәаны аԥсуаа жәлар еизан иаԥырҵеит Аԥсны жәлар рсовет. Убри алагьы аконституциагьы ақәҵарақәа рыдыркылеит, Аԥсны аҳәынҭқарра ҿыцны ишьақәдыргылеит. Аҳәаагьы уи аԥҟарақәа рҿы аҳәаа арбан, Мзымҭа инаркны Егрынӡа. 1918 шықәса азыҳәан Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, Қырҭтәыла Аԥсны азхарҵеит, Мзымҭеи Егри рыбжьара иаҵанакуа адгьыл аԥсуаа иртәуп ҳәа иазхаҵаны аус иаарҵеит. Аха иаарццакны, иаарласны Деникин амра ҭышәара иахьынтәи арахь ихы арханы ԥыҭк длыбаахьан. Аилацра рхы аархәан Қырҭтәылатәи ар Аԥсны большевикцәа ирцәаҳахьчоит, аҭырқәцәа ирцәаҳахьчоит ахьӡҵаны, Аԥсны зны иаҩалаланы рнапаҿы иааргеит мчыла. Ас аԥсуаа ирымуа аналага, мчыла рнапаҿы иаарган, Аԥсны иахысны Шәача, Адлер, Тҟәаԥсынӡа ицеит. Тҟәаԥсы ианнеи, Деникин иҽирцәгьеит. Деникин иҭаххеит ари адгьылқәа Аԥсны иатәуп ҳәа ҳҳәарц. Ақырҭқәагьы аҳәара ҟарҵеит, ашәҟәы ҩны ирышьҭырц Деникин иахь, жәытәнатә аахыс абри зегьы адгьылқәа Аԥсны ишатәу. Аха ара Аԥсны мчыла рнапы ахь иаарган ақырҭқәа ирҭахыз еилкаан азыҳәан аԥсуаа ҟарымҵеит уи. Изхысҳәаауа, Деникин дрыгәҭасуа, дрыгәҭасуа Шәачанӡа иааигеит. Мзымҭаҿы рыҽдырӷәӷәеит. Аха уагьы уамак изнымхеит. Ԥсоу шыҟоу иааргеит. Ақырҭқәа ари Аԥсынгьы рцәыӡыр ҳәа ишәан, Аурыстәыла аиҳабыреи Ленини дареи аиҿцәажәара рыбжьарҵеит. Аиқәшаҳаҭрагьы рыдыркылеит 1920 шықәса рзы. Аҳәаа, ари Аԥсны аганахьала аҳәаа ахьцоз азгәаҭаны. Аҳәаа иалагон Ԥсоу аӡы иахьалало инаркны ишааиуа, аҳахьча ҳәа шьхак ыҟоуп, уамагьы ихараӡам, ԥшаҳәа иаҳа иазааигәоуп. Убра ианнеилак иааҳәны, Гагра рхы иқәланы, Агеԥсҭа, убра инеиуан. Убри адгьыл даара акыр аҵанакуеит. Рацәаны иаҵанакуеит адгьыл. Аха 21 шықәса азыҳәан Асовет мчы анышьақәгыла, ар ҟаԥшь ишааиуа азы, арахь Аԥсны ианҭала, аменьшевикцәа ирышьҭаланы, Қырҭтәылатәи аменьшевикцәа ирышьҭаланы ишааиуаз, Багрыԥсҭа, Холодная речка ахьашьҭоу, убра иаангылеит. Убри иаангылан шыҟазаалакгьы, убри иаанхан, Ԥсоуи убри рыбжьара иҟоу адгьылқәа, ну, Шәача иалалазшәа ус иҟалеит, иадхалеит, Шәача иадхалеит. Иадхалаз хәыҷ-хәыҷы абри еимактәхо иҟалеит. Нестор Аполлон-иԥа Лакәаба 1923 шықәса рзыҳәан ашәҟәы ду иҩит Москваҟа. Сталин ихьӡала, аиҳабыра, Калинин ихьӡала, зҳәаз еиԥш, аиҳабыра ихьӡала. Абри Мзымҭа инаркны, абри зегьы Аԥсны ишатәу, иҟалозар, Аԥсны иаизеицәырхын ҳәа убри адгьыл абжьара. Пелингенский район ҳәа иашан усҟан иара убри зегьы. Ашәҟәы иҩит, абри знык ҩынтә иашьҭаҵаауа, ажәакала, абри ашәҟәы цәырҵит, ЦИК СССР аҿы иқәдыргылеит 1924 шықәса рзыҳәан. ЦИК-гьы ақәҵара аднакылеит, Лакоба Аԥсны аԥсуаа иқәдыргылаз азҵаара ашьаҭас иҟаҵаны, абри адгьыл Аԥсны иазыхынҳәызаат ҳәа ақәҵара. Ари аныҟала, Урыстәыла ЦИК ҳәа, Урыстәыла аиҳабыра апротест ҟарҵеит. Иара Шәача, Адлер, нас Черноморская губерниа ҳәа иашьҭан абжьы абри зегь нахьхьи анынӡа, урҭгьы амитингқәа ҟарҵо, ашәҟәқәа рыҩуа, ажәакала, уи зегьы еиҿкаан, еилкаауп, еиҿыркаауан изҭахымыз. Ҿыцны иахәаԥшыр акәхеит. Ҿыцны иахәаԥшыр акәхеит, избанзар, Урыстәыла ақәшаҳаҭӡамызт. Хышықәса абри еимактәны абас иаан. Лакоба ами аписьмо 27 азыҳәан иҩыз ашьҭахь, ҿыцны ицәырыргеит абри азҵаара, 28 шықәса рзыҳәан. ЦИК Урыстәыла ианаҵеит абри азҵаара ҭҵааны аҭак ҟарҵарц азыҳәан. Изхысҳәаауа, 1928 шықәса рзыҳәан Урыстәылатәи аиҳабыра иақәшаҳаҭхеит, ирыдыркылеит абри зыхьӡ сҳәахьоу адгьыл ишеибгоу Аԥсны иазыхынҳәхарц азыҳәаны, аҳәаагьы азгәарҭеит Ԥсоу амшын иахьалало инаркны, ашьха ахыҵхырҭа, иара аӡы ахыҵхырҭа аҟынӡа, Урыстәыла Аԥсны ҳәааны иҟаларц азыҳәан. Ами Урыстәыла иҟарҵаз ақәҵара шьақәнарӷәӷәеит ЦИК, СССР ЦИК. Изхысҳәаауа, абри акомиссиагьы убас иҟарҵеит. Иааит Аԥсны, аилатәара, аԥхьатәи аилатәара аҟан Аҟәа. Уи шамахамзар исымҳәаӡац, иааҳәарагьы исҭахӡам аха. Абра паритетная комиссиа ҳазҿу, Закавказская Федерациа ахьӡала, Қырҭтәыла Аԥсны ахьӡала далахәын ҳара ҳхаҭарнак, даԥсуан, Дадариа. Егьи Микушаев ҳәа сызҿу, уи акомиссиа деиҳабын, уи Москвантәи ара иааит, Москва аилатәара аан. Ну, ишьақәдырӷәӷәеит ари ЦИК-гьы, ЦИК-гьы, СССР-гьы ирыдыркылаз ачатациа ҟаҵаны, иахьеилацәажәоз, ус рыӡбеит, усҟангьы аҭагылазаашьа бааԥсызар акәхон, уажә иахьатәи амшала уахәаԥшуазар, имариоушәа угәы иабоит, аха даара ицәгьан. Убри азҵаара аҭыԥ ақәҵара даара џьабаа ӷәӷәа адырбалеит, иадбалан, даарагьы иӷәӷәаны имактәын уи аамҭазы. Изхысҳәаауа, уи иахҟьама, ҽакы иахҟьама, ари Ԥсоу армарахь аганахьала, акы заҵәык убра абри ҳабла миаурсқәа ахьындырхаз, абри ыҟан, уаҳа қыҭа ыҟаӡамызт. Арахь алада аерманқәа, уи аладахьтәи аганахьала аерманқәагьы нхахьан уа. Изхысҳәаауа, абри аҳабла Аибга ақыҭа Урыстәыла иҟоу иахәҭакны иҟоуп, Аԥснынтәи неирҭа ыҟаӡам, цхыраара Аԥснынтәи иаиуртә иҟаӡам, убри азыҳәаны акомиссиа иалахәу рыӡбеит абри ЦИК аԥхьа иқәдыргыларц, абри ақыҭа аамҭала акәым, ақыҭа иҩымшахарц азыҳәан. Уахьгьы аусқәа ракәын инхаз, зегьы иадҵаат, Адлер араион иадҵаат ҳәа абас алагала, ажәа алагала еиқәышаҳаҭ иҟаҵаны, напы аҵаҩны, арахьтәи аганахьала Ладариагьы инапы аҵаҩны, абри ашәҟәы рыманы ицеит акомиссиа аиҳабацәа иааз. Абри акомиссиа ЦИК СССР аҿы ишьақәдырӷәӷәеит. Акомиссиа абри агәаанагара ишьақәдырӷәӷәеит, уи иҭбаауп, уажәы зегьы ара исҳәаӡом, амала иҟарҵаз убриоуп, абри асы нықәслак, аԥхарра анаҟалалакгьы, иҿыцу акомиссиа еиҿкааны, убрахь аҭыԥаҿ ицаны, Аибга ицаны, иара убра аҳәаақәа заԥҵәаны иазгәаҭан иҟарҵарц. Убри акомиссиа иалазар акәын хәҭак ала Аԥсны ахаҭарнакцәа, ҽа хәҭак ала Черноморский губерниа хәҭак ала. Убри дара ирыӡбар акәын, иарбан ҩабыкәу, иахьшатәу, ишшатәу, аҳәаақәа ахьцо. Аха акомиссиа уажәыгьы аиҿкаара иаҿуп, акомиссиагьы имаац, иара акомиссиагьы аҟаӡамызт, убри аҟынтә уи аҳауаҿы инхеит. Аҳауаҿы инхеит, ҳара Аԥснытәи акомиссиа ҳгәаанагарала, 1928 шықәса азыҳәан ирыдыркылаз, ЦИК СССР иаднакылаз, абри ауп шьаҭас иҳамоу Аибга ахьыҟаз. Уажәы шәара шәызлацәажәоз аҭоурыхтә фактқәа шьақәзырӷәӷәо ақьаадқәа ишәымоума шәара напхгара ззыжәуа акомиссиаҿы? Ишԥаҳамам? Акомиссиа 2008 шықәса азыҳәан абри адоговор анаҟаҳҵа, аурысқәа ҳара ҳаназхарҵа ашьҭахь, Урыстәыла роуп аинициатива аазырԥшыз аҳәаатә усқәа рынагӡара азыҳәан, Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара иҟоу аҳәаа. Убри аҟынтә дара акомиссиа ду ҟарҵеит, ҳаргьы иҟаҳҵеит. Аԥхьатәи ҳаилатәараҿы иазгаҳҭеит иарбану шьаҭас иамоу, ҵаҵӷәыс иамоу абри ҳа ҳусура. Зегь раԥхьаӡа ҳзаалақәа, зегь раԥхьаӡа СССР аныҟаз ирыдыркылақәаз ахьаз ақәҵарақәа, урҭ рыбжьаҳараҩык рыӡбахәқәа сҳәахьеит, уажәы изхысҳәаауа, зегь раԥхьаӡа убри акәын шьаҭас иҟоу. Убри инақәыршәаны исҳәарц исҭаху убриоуп, 1940 шықәса раахижьҭеи иарбанзаалакгьы арратә хсаалоума, генеральный штаб, аурыс СССР генеральный штаб, арратә штаб ахсаалоума, НКВД ҳәа иҟан хазы хсаала рыман, уи оума, егьи атопографиатә хсаалақәа роума, аекономикатә, аполитикатә, административтә хсаалақәа рзахьынџьара, еиҭасҳәоит, 1940 шықәса раахижьҭеи иҭыҵхьоу ахсаалақәа зегьы рҿы Аибга абри иахьа еимаҳкуа Аԥсноуп иахьоу. Аԥсноуп иахьоу. Насгьы, СССР аныҟаз аҳәаақәа ыҟамзи, республикақәа, автономтә республикақәа рыбжьара аҳәаақәа, убри аҳәаақәа зегь раԥхьаӡа шьаҭас иамазароуп ҳара ҳусураҿы. Ус егьаҳҳәоит, уи ҳаиҿуп. Изхысҳәаауа, аха егьа ус акәзаргьы зегь роуп, абри аимакра ҳаларгалеит, ҳара аԥсуаа ҳзыҳәаны ари аҳабла еимактәуп ҳәа ҳаԥхьаӡаӡом, ҳа иаҳтәуп ҳауп, избанзар, иара 60-тәи ашықәсқәа, 80-тәи ашықәсқәа рҟынӡа Адлер араион Гагра аиҳабыра рҿы есымша ашәҟәқәа рыҩуан Аԥсны дара рхы иадырхәо адгьыл шаҟа. Иара адгьыл иаҵанакуеит 398 гектар. Абри ауп иахьазы еимактәны иҳамоу. Аха уаанӡа шәгәалашәоит, ара Аԥсны хылагәыла ҳанеилаз азы даара иҭбааз абни ақыҭқәа рхаан абри аҳәаа ахьцоз убри ала абри зегь ҳа иаҳтәуп ҳәа џьоукы ықәгылеит. Уи агәаҳгахьеит, ишәыжәдыруа еиԥш. Аибӷа азҵаара еиҳа амшха акыр ҭбааны, еиҳа иҵарны азҵаара ықәгылеит, шәара ишышәҳәаз еиԥш, 2008 шықәса инаркны, нас 2011 шықәса рзы, 2013, 14 шықәсқәа рзы лассы-лассы убри азҵаара шьҭыҵуан. Ҳаргьы иҳамоуп ҳаԥсуа телехәаԥшра архив аҿы убарҭ аибӷаҟа аныҟәарақәа ирызку анҵамҭақәа жәпакы. Сара иахьынӡаздыруа, насгьы убысҟан шәара ишәылшартә шәыҟаны ишәԥырхагахеи абыржәы шәызлацәажәо азҵаарақәа аурыс ган аҟны агәра ргартә еиԥш аҟаҵаразы? Избан шәара иқәшәыргылаз аргументқәа Урыстәыла ҳаҭарнакцәа изрыдрымкылаз? Насгьы абраҟа сызҵаарц исҭаху, шәара иқәшәыргылаз азҵаарақәа агәра ргарц азыҳәаны даргьы аҭакқәа ҟарҵон, ҳәарада. Ишԥеилышәкааи шәара Урыстәыла ҳаҭарнакцәа рпозициа? Хьаҳәа-ԥаҳәа амамкәа, иҳаураны ҳаҟам ҳәа абас азҵаара ықәдыргылама, ишԥеилкаатәу Урыстәылатәи аган апозициа аибӷа азҵааразы? 2010 шықәса раахижьҭеи аиԥыларақәа цон, протоколла ҳаицәажәарақәа зегьы шьақәырӷәӷәоуп, абри аҵыхәтәаншәа аԥшьбатәи ҳаиқәшәара ааны убыс ҳҳәеит, абри аҵыхәанынӡа, абри азҵаара ӡбахаанӡа, наҟгьы Урыстәыла аганахьгьы, Аԥсынтәыла аганахьгьы, абри ҳаицәажәара иаԥырхагахо ашьаҿақәа шаҟаҳамҵо. Уи акы, ҩба, Аԥсны аганахь иҟоу аганахьала аԥсуаа Аԥсны аҳәынҭқарра иахылаԥшуеит, уа цхыраара аҭахума, ҽакы акыр иашатәума, акы, уи ҳара ҳганахьы ҳнапы ианын. Убри ҳхы иархәаны, Ԥсоу ацҳа хада, убри аганахь иҟоу ацҳаҿы иҳаргылеит ҳҳәаа зыхьчоз Аԥсны аҳәаахьчцәа ргәыԥ. Иахьа уажәыгьы, иахьа уажәраанӡагьы убри игылоуп. Уагьы имариаӡам ус, аха уажә хәыҷ-хәыҷы дара рзыҳәан иаҭаху аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵара иаҿуп, шьҭа иаҳа имариоуп ҳәара аҭахума. Ҳара уи акәын ҳазхәыцуаз ари абжьарак. Ҳагьцеит Ԥсоу, ҳцеит, уа ҳрылахәаԥшит аҷкәынцәа, инхоз ҳрацәажәеит, егьит арахь-арахь, изакәызаалакгьы, ари аимактәыс иҟалаз ацҳа ҳазҿу ацҳа кнаҳа, шьапыла изқәысуа ацҳа, аӡбахә аӡәымзар-аӡәы иҳәаны ҳмаҳаит. Аиҳабыра рганахьоума, аиҵбыра рганахьоума, кымзарак, иҟаӡам аҩыза азҵаара. Иаҳгәалаҳаршәарц сҭахуп, 2016 шықәса рзы, агха смыхьуазар, ԥхынгәымза азоуп, убра Аибӷа ақыҭан аӡиасқәа хыҵит. Аӡиасқәа нхыҵ, амҩақәагьы арбгеит, убри ақды цҳақәа ихызгьы аӡы ибжьнахит. Ибжьнахит. Убысҟан аԥсуа телехәаԥшра иҭнахыз арепортаж аҿы ианҵан уа инхо аҭыԥантәи анхацәа ргәаанагара. Урҭ аҳәара злаҟарҵаз ала, нас ҳжурналистцәагьы иҟарҵаз алкаақәа рыла Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи ацхыраара аныҟамла, аҭагылазаашьа арҽеира даара иуадаҩын ҳара Аԥснытәи ҳамчқәа рыла. Убысҟан ргәы иҭаркыз актәыла ацҳа ахҵаразы, иахьа сара убри изхысҳәаауа, иҟоуп Шәача аинформациатә агентра Сочи Стрим захьӡу. Убраҟа иркьыԥхьит астатиа 5 шықәса раԥхьа, убри 16 шықәса рзы абри аӡхыҵрақәа ирыхҟьаноуп, 5 шықәса раԥхьа Аԥсни Урыстәылеи ҳҳәаахьчаҩцәа еицәажәаны ихырҵеит ақдыцҳақәа. Ақдыцҳақәа. Ироуит аҭыԥ, ақдыцҳа хырҵеит. Убасҟан аҭыԥантәи анхацәа 25 километр иакәшаны ицозҭгьы, уажә усҟан алшара роуит, ишышәҳәаз еиԥш, аиҭанеиааира азыҳәан. Аиҭанеиааира азыҳәан. Уи усҟан қдыла ацҳа шхырҵоз Аԥснытәи аган ирдыруан, усоума ишеилкаатәу? Ирдыруан, усоума ишеилкаатәу. Аха ишааиуаз, иара убри ақдыцҳагьы аӡы ихнаҩо иалагеит. Иашоуп, абжа хнаҩо. Абжа хнаҩо иалагеит, еиҭах аҭыԥантәи ауааԥсыра изымцо-изымаауа убра иҭахеит. Изхысҳәаауа, уажәы абри шәара сынтәа, аԥхынразы, хасмыхьуазар, Аибӷа шәыҟан, уа амчратә усбарҭақәа шәыцын, адепутатцәа гәыԥҩык шәыцын, ажурналистцәа шәыцын. Убысҟан иалагахьазма абыржә икнаҳау ацҳа хҵа? Уи ани ацҳа амҿтәы цҳа ду аӡы инагоуп, абри аус анцәырҵ, абни қдыцҳа анаҳҵа. Изхысҳәаауа, аха уи иҟарымҵеи, уажәы ихадароу ацҳа иароуп, машьына, мамоу, машьынала зықәсуала дахьыҟоу, убри ҳаблала дахьыҟами, 10 километр ларҟәны иҟоуп ацҳа, ичақәыргылоуп, ҳаҷкәынцәа убра игылоуп, ишахәҭоу, уа инхо рсиа ҟаҵаны уа ирымоуп, излацо аршаҳаҭгақәа рзылаҩаауеит, ианцо, ианаауа, иазгәарҭоит, иарбан аамҭоу ианцо, ианыгьежьуа, ҳәаак аҿы ишыҟоу, убыс аконтроль ыҟоуп убра. Уи ауп изҿу ҳаҷкәынцәа. Изхысҳәаауа, уи аахижьҭеи ари ақдыцҳагьы уи амчра аӡт, уи иҟамшәа шәыԥхьаӡа, аӡы иагеит, иагеит. Уи аҩбатәи ацҳа аартра, ус аӡә ихала иҟаиҵар иашамӡам. Уигьы аҳәаа уахысуеит, аҳәаа аконтроль ыҟамкәа ушԥахысуеи, ушԥаауцо? Нырцә игылоу ацҳа арахь ахҵара ҽа ҳәынҭқаррак ахь, ари аурыс иҳәоит, в одностороннем порядке иҟарҵаӡом. Убри аҟынтә иашам уи ҟарҵеит. Ушьҭа иҟарҵаз ҟалеит, са сгәаанагароуп исҳәо, са сыдагьы ус сгәы иаанаго ара ирацәаҩуп, акомиссиа иалоу. Уа игәазҭо, ицо, иаауа гәазҭо, Урыстәыла аганахь иҟоуп, аҳәаахьчаҩцәа уа игылоуп. Ҳара ҳганахьгьы, анахь ацҳаҿы ишгылоу еиԥш, гәыԥҩык агәаҭацәа ари ацҳаҿы игылароуп. КПП ҳәа ҳазҿу аконтрольно-пропускной пункт иаартуп ари ҿыц аҿы. Мамзаргьы ацҳа арктәуп. Ацҳа анадмыркы, ари ҟаҵатәуп. Усҟан ҽакала азҵаара, ҽакала ауаҩы дахәаԥшуеит, ҽакала иҟалоит, иманшәалахоит усҟан. Абра зҵаарак ҳазцәырҵуа, сызцәырҵуеит сара убри, уи ҽнакала иҟаҵаз усӡам, ацҳа ахҵара ус ҽнакала иузыҟаҵом, уи мызкы аҟара иаҿын рҳәеит, ус аума ишыҟоу? Ну, дара ишырҳәо ала, октиабр 25 рзыҳәан иалаган, амза аӡәы. Мызк дуӡӡак ацҳа кнаҳа ахҵара иахьынӡаҿыз Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа, мамзаргьы Гагра араион аҭакӡыԥхақәа аусзуҩцәа убри ирызгәамҭакәан ишԥаҟалеи? Насгьы уи шәара шәкомиссиа иалоуп, амчратә усбарҭақәа алоуп, зегьы алоуп, араион ахаҭарнакцәа. Убри шәара адырра шәоуртә изыҟамлеи, шәара акомиссиа напхгаҩык иаҳасабала? Акомиссиа аҟынӡа изнагымхеи аинформациа ацҳа кнаҳа ахҵара ишаҿыз? Ари уажәтәи акәым, иара абни ақдыцҳа анаҟа ихырҵоз убри ҳа иаҳдырзар акәын. Ари ҳамҳәакәа, уи иашаӡам. Уи ирдыруан ҳәа. Аԥсны аиҳабыра изымдыркәа. Ирдыруан ҳәа рыцҳауеит Шәачатәи адокументқәа. Уажәы ҳара ҳабжьара аилибаргара цоит. Уажәы ашәарҭадаратә комитет иацы ашьыжьы шәхы саанашьҭит, абри аҭоурых атәы узырбо, ашәҟәқәа ирыбжьысуаз наҟ-ааҟ, ирҳәоз, шырҳәоз, изҩыз, абарҭқәа зегьы рбаны иаарышьҭит. Зны-зынла убыс иҟоуп, иҟалоит, еиҳарак ҳа ҳауп ахара зду. Ҳара аӡәы идаҳҵарц ҳҭахуп, аха абра, абри аҿы, зегь раԥхьаӡа ахара ҳа иҳаҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, сыԥхьаӡоит. Аҵыхәтәантәи хәышықәса рыла убри Аибӷа азҵаара ԥасеиԥш иҵарны иқәгылаӡамызт, сара иахьынӡаздыруаз, изыхҟьа ҳәа шәгәы иаанагои? 2015 шықәса рзыҳәан аҩныҟатәи аусқәа рминистрраҿы Урыстәыла, убрахь снаԥхьан сара, Са схаҭыԥуаҩ Роман Дбар, нас иҵегь ҩыџьа-хҩык аҷкәынцәа шьҭыхны ҳцеит уа, ацҳаражәҳәаҩ, Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Ахба Егоргьы дҳацын. Ирамид аҩныҵҟа, сара сеиԥш еиҳабыс иамоу акомиссиа, иҩызцәеи иареи ҳԥылеит. Иаҳԥылеит. Убри аԥхьа Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьыми Урыстәыла апрезиденти еиԥылон Шәача. Убра ицәыригеит ҳа ҳпрезидент абри аӡбахә. Егьи иџьеишьеит. Ну, сара иара ԥыхьатәи ҳпрезидент ииҳәаз ауп еиҭасҳәо. Иџьеишьеит, ҳара Аԥсны ашьапы иқәҳаргылоит ҳәа ҳаҟоуп, ҳрыцхраара ҳаҿуп, егьи аҳәаатә претензиақәагьы ҳамоума Аԥсныҟа ҳәа иҳәан, Мида хаҭарнак Карасин иоуп ҳәа соуп, хар сымамзар, илшәырга, ари шԥаҟалеи, ииҳәан, абас лафны абри ирҳәеит. Убри ашьҭахь ауп абри нахьхьи ҳаннарԥхьа, ҳанца ус сгәы иаанагеит, ари ус аузаап умбо ҳәа ҳҽеибыҭаны ҳцеит, аха ус акәымкәа ҽакала иҟалозар ҳҳәан, ҳәамҭакгьы ҟаҵаны еибыҭаны убыс ҳгеит. Ҩышықәса ҳаибамбаӡац. Абри ҩышықәса изҿыз убри ауп, ҳара абри ҵаҵӷәыс иаҭаны иаҳҭаз ашәҟәы, шьаҭас иаҳҭаз абри ҳа ишаҳҭоу узырбо ашәҟәы, абри ҩышықәса иҭырҵаауан. Москватәи аинститутқәа рахь ирышьҭит, Ростов, нас, Юг России иаԥхьаӡами, уантәи аинститутқәа ирыԥхьаӡеит, Краснодар, Шәачатәи агеографическое общество рҳәома, ирҳәома, ажәакала, хәҭаҷ-хәҭаҷ, хәҭаҷ-хәҭаҷ абри зегьы иахыҵны ҟарҵеит, дара ргәаанагақәа џьара ҳиашам ҳәа ахьырԥхьаӡоз, уи абас згәаҭо акгьы зҭахузеи, абас иҟаҵаны ааганы ҳнапы иадыркит. Иаҳгәамԥхеит ҳәа аҭахума? Ҩышықәса аҭахызма ари аҟаҵара акы ҩба, ну, ҳара ҳгәаанагара иақәшаҳаҭымхеит ауп иаанаго, ус ауми? Нас ари ҳҳәамҭа аацәырааганы ҳарзаԥхьеит. Иаҳәо убри ауп, Урыстәылатәи акомиссиагьы, Аԥсынтәылатәи акомиссиагьы ирылшоз ҟарҵеит, зда ԥсыхәа амамыз ашәҟәы-быхшәы зегьы еизганы, хсаалоума, ҽакума, ҽакума, зегьы изҭаху иҟоу шыҟоу ибартә еиԥш иҟоуп. Аха наҟ-ааҟ ҳаԥсадгьыл абзиабара иҳамоу еихҟьаны хәыҷык ҳаицәажәара хьанҭахо иалагеит, аринахыстәи ҳаицәажәара ҵаҵӷәы амам ҳәа иҳаԥхьаӡоит, аринахыс аматериалқәа херхәаны наҟ-ааҟ Аԥсны аҳәынҭқарцәа, Урыстәылатәи ахадеи, Аԥсынтәыла ахадеи рыдыркылароуп, ирыӡбароуп, еицырыӡбароуп, напы аҵарҩыроуп ҳәа, абас анҵаны иҟаҳҵеит. Убри аахижьҭеи ҳаибамбаӡац. Амала ҳахылаԥшуеит, ишубо еиԥш, ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә ҳцахьеит, ҳаахьеит, уимоу, аираа цаны иныҳәоит, убри сара сычмазаҩны Краснодар сышьҭан, сыԥшааны, абарҭ абас, абас ицеит, ҳара акы ҟаҳҵаӡом ҳәа еибаҳамҳәахьази, амитингқәа ҟарҵоит, аказакцәа амитинг ҟаҵара ргәы иҭоуп ҳәа иааины исарҳәоит. Изуҭахузеи, ҳаицәажәо, ҳаицәажәо, уи амитинг ҟамлартә иҟалеит, аха аираа цәеиџьшьаны рныхақәа рахь инеиуеит, инеиуеит, еиныҳәеит, ицоит, ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи аӡәгьы иԥырхагам, ҳаргьы ҳаԥырхагам, Урыстәылагьы ирԥырхагам. Иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы.